Bonjour les petits loulous, je suis Luna la fée. Suivez-moi et laissez-moi vous conter une merveilleuse histoire. Elio était un garçon curieux qui aimait courir dans les champs. Un jour, il découvrit un cerf-volant, pas comme les autres. Ses motifs chatoyants dansaient sous le soleil, comme des étoiles filantes. « Oh, quel cerf-volant magnifique !» s'écria Elio, les yeux écarquillés. Le cerf-volant avait une corde argentée qui semblait vibrer d'une douce magie. Quand Elio le lança dans les airs, le cerf-volant s'éleva comme s'il savait exactement où aller. « Vole, joli cerf-volant, vole haut !» cria Elio, riant aux éclats. Le vent était son partenaire, le soutenant avec un souffle frais, comme un ami invisible qui poussait doucement Elio vers le ciel. Le garçon sentit ses pieds quitter le sol, emporté par son nouveau compagnon vers des horizons inconnus. Ensemble, ils survolèrent les prairies, les rivières et les forêts. « Je suis sûr que nous allons vivre des aventures extraordinaires », murmura Elio, son cœur battant fort dans sa poitrine. Et tandis qu'ils s'élevèrent de plus en plus haut, Elio le savait, il était prêt. Sa descente allait commencer par une douce tempête d'amitié et des mystères à dévoiler. Alors qu'Elio volait près des nuages, il aperçut quelque chose d'étrange. Un nuage gris foncé pleurait tristement, mais aucune goutte ne tombait. Elio, intriguant, s'approcha et demanda « Petit nuage, pourquoi es-tu si triste ?» Le nuage soupira, sa voix douce comme une brise du soir. « Un vent méchant m'a volé mon éclat qui me permet de pleuvoir. Les fleurs en bas se fanent sans ma pluie. » Et c'était tard. Le cœur d'Elio se serra. « Je veux t'aider, nuage. Je ne sais pas comment, mais je vais essayer, » s'engagea-t-il avec détermination. Le cerf-volant virevolta joyeusement à ses côtés, partageant son enthousiasme. « Fais attention, » mit en garde le nuage, « les vents méchants sont puissants et redoutables. Mais si tu trouves mon éclat, tu apporteras la joie à toute la prairie. » Guidé par le courage, Elio décida de poursuivre le vent farceur. Ainsi, porté par son cerf-volant, Elio s'envola plus haut, prêt à braver tempêtes et tornades. Sa quête serait pleine de défis, mais son cœur était plein d'espoir. Et quelque part, un éclat perdu attendait d'être retrouvé. Dans le ciel, la lumière changea. Tout se fit sombre. Le vent mugit autour d'Elio et de son cerf-volant. « Je n'ai pas peur de toi !» cria Elio, son souffle se mêlant au vent. La tempête semblait répondre par des éclairs étincelants. Chaque bourrasque secouait Elio, mais le cerf-volant restait stable, brillant dans la noirceur comme une étoile guide. « Accroche-toi, nous trouverons cet éclat !» hurla-t-il à son ami volant. Au cœur de la tempête grondante, Elio aperçut enfin un petit éclat lumineux. Il flottait dans le tourbillon, tel un joyau perdu. « Là, c'est ce que nous cherchons », pensa-t-il, résolu. Avec une manœuvre habile, le cerf-volant fit un looping autour de l'éclat et l'attrapa. « Oui, nous l'avons !» jubila Elio, ressentant un élan de triomphe dans son cœur courageux. Ensemble, ils s'élancèrent hors du tourbillon, l'éclat précieux fermement maintenu. La tempête se dissipa derrière eux, et le ciel s'ouvrit de nouveau à l'immensité. Elio et son cerf-volant avaient affronté l'épreuve, leur lien plus fort que jamais. Maintenant, il était temps de ramener la joie aux nuages tristes. Avec l'éclat en main, Elio revint rapidement vers le nuage triste. « Regarde, nuage, j'ai retrouvé ton éclat !» s'écria-t-il, brandissant fièrement son trésor. Le nuage, surpris et touché, s'anima aussitôt. « Oh, merci !» murmura-t-il avec émotion, sa lueur retrouvant sa vitalité. « Tu es très courageux, Elio. Grâce à toi, je pourrai pleuvoir à nouveau, et les fleurs chanteront de joie. » Elio se sentit plus grand que jamais, empli de fierté. En bas, déjà, les tiges fatiguées se redressaient, attendant le doux baiser de la pluie.
Voyons ça alors, répondit Elio, souriant de toutes ses dents. Et comme par magie, le nuage se fendit. Des gouttes de pluie douce commencèrent à tomber, éclaboussant les fleurs qui ouvrirent leurs pétales vibrants. Les couleurs revenaient à la vie, repeignant le paysage de bonheur. Elio, sous les premières pluies glorieuses, leva les bras en signe de victoire. Son cerf-volant s'enroulait autour de lui, comme pour l'abriter avec un parfait chausson de lumière. « Nous avons réussi, cerf-volant !» sourit Elio à son fidèle compagnon, déjà prêt pour de nouvelles aventures. Les gouttes de pluie dansaient sur le sol, chantant une mélodie de renouveau. Les fleurs éclatèrent comme des feux d'artifice floraux. « Tu vois, Elio, c'est grâce à toi, » susurra le vent, caressant le visage du garçon. Elio regarda autour de lui avec émerveillement. « Merci, cher cerf-volant. C'est notre victoire, » dit-il en serrant la corde argentée plus fort. Les habitants du pré sortirent de leur cachette pour admirer ce spectacle fabuleux. Les papillons virevoltaient, les abeilles bourdonnaient avec joie. « Regardez-les célébrer, » murmura Elio, le cœur léger. Le cerf-volant brilla de mille feux, flottant toujours plus près de son ami. Ensemble, ils avaient appris que le courage se nourrit de l'entraide et qu'une simple action peut apporter une grande joie. « Oui » répondit une petite fleur à côté de lui, se balançant joyeusement. « Et nous danserons à nouveau grâce à toi, Elio. » Le garçon sourit humblement, mais dans ses yeux, il y avait déjà la promesse d'autres horizons. La nature revenait à la vie, et Elio savait que cette aventure resterait gravée dans son cœur à jamais, une histoire qu'il partagerait. Mais pour l'heure, il savourait le moment présent. Sous un ciel limpide, Elio et son cerf-volant se reposaient dans l'herbe, épuisés mais heureux. « Nous formons une équipe merveilleuse », murmura Elio, caressant doucement son ami volant. Le cerf-volant, vibrant d'orgueil, voltigeait paisiblement au-dessus de lui. Chaque mouvement indiquait son accord joyeux. « Où devrions-nous aller ensuite ?» demanda Elio, ses pensées déjà tournées vers de nouvelles aventures. « Peut-être admirerons-nous les montagnes où dorment les aigles », répondit le vent, joueur, en tournoyant autour d'eux comme une chaude couverture. « Ou peut-être aiderons-nous d'autres nuages ou explorons les rivières et les mers », songea Elio. Il s'allongea, les bras croisés derrière sa tête, ses yeux remplis d'étoiles imaginaires. Le cerf-volant voguait tranquillement dans le ciel, comme pour donner son approbation. La journée avait été pleine de rebondissements, mais Elio avait appris des leçons importantes. Le courage et l'amitié pouvaient surmonter n'importe quel obstacle. Ainsi, blotti dans son coin de paradis, Elio se laissa bercer par le souffle apaisant du vent. « Repose-toi, cher ami, demain est un autre jour », murmura-t-il avant de fermer les yeux, rêvant déjà des merveilles du monde qu'ils découvriront ensemble.